Thangkha khe bo jaga jang thang sogwino. Tabuk chwng uansugwi cholinani panda wngkha. Bobo kaham, bobo omo hai, bobo hokom dodom. Nugwi chwng jodi rwkthalai khe kaile, chini je naharmung, je IPFT ni Tipraland ni andolon twi je nahalaimung, o je hinmung, jeta kwrak, IPFT already Tiprasa rokno 80% thansa khaijak, sikla phan, jotto phan, bwrwi rokni phan swnamjak, student organization swnamjak. Obo jodi chwng tabuk dera lai khe le, tai 70 bosor ya, tai 100 bosor phano chwng kasai maya wngnai. Tamo saka chini Greater Tipraland ni meaning, chwng jotono YouTube rogo nukbaikha. Chini bubagra tamoni saka, tabuk YouTube rogo bo abono explanation khai tongmani tonglaio. Greater Tipraland. Biyang twi khe Bangladesh ni Chattogram, Bandarban, Kumilla, Mizoram ni Mamud district, Assam ni Hailakandi, ayang twi khe Greater Tipraland chwng phano. Ang gosika, Greater Tipraland khwnano mankha. Tiprasa rok biyang thanai. Greater Tipraland nono rini rwkha, nwng Tiprasa rok, nwng boro sal thang sogwinai. Chwng jara buddhijibi mohol, jara dophani bagwi uansuknai rok analyze khai nai laikha. Jodi Greater Tipraland mankha khe, o chini Tiprasa rokni population bwswk jaga sogwino. Bangladesh ni Kumilla twi nahaka khe, ah jaga chini ST population tongo 70,000. Bui tongo, buini dopha Muslim bai wanjwi miliwi 2 lakh. Bandarban o tongo chini ST, chini Tiprasa 50,000. Bui tongo 1 lakh. Chattogram, ah jaga tongo chini borok 50,000, buini borok tongo 1 koti. Chittagong tongo chini borok 50,000, buini borok 1 lakh. Omo hai khe Assam ni Hailakandi o chini borok tongo 60,000, tai ah jaga Muslim kwbang, aro tongo borok 1 crore. Omo hai khe jodi chwng Greater Tipraland jodi khaka khe, chini population bwswk phai, chini Tripura o Tiprasa rok tabuk tongo 13 lakh, Bangladesh ni jodi pura naha bai kha khe, o je district twi naha kha khe, ah jaga tongo, ah jaga tongo chini Tiprasa 2 lakh 20,000, Assam o tongnai 60,000, Mizoram o 60,000. Bebagwi chini Tiprasa rokni population wngo 16 lakh 40,000. Buini bwsa bwsa tong. Buini bwsa tong ah jaga o Bangladesh bai, yang Hailakandi bai jodi Greater Tipraland khaka khe 3 koti 20 lakh tongo. Hingkha khe democratic country o gonotontro ni bisingtwi je majority borok se sorkar gothon khaio hwnkhe, nini o Greater Tipraland jodi wngwi thangkha khe nono khwnano rwi rwkha. Tiprasa rok borok thang sogwi nai 0.005% no thang sogwi nai. Aphuru nwng bo jaga bachanai, aphuru nwng bo jaga MLA wngnai. Tar mane Tiprasa rok o somudro kwcharo thang khiklai rwma hai wngnai. Hingkhe abono chwng uansukyaui, bujiyaui, chwng yapri jodi salai khai, chini thinang belai khe kima singcha wngnai. Ang bubagrano hamya sana thangmani ya. Bubagra, bubagrani jaga tongkha khe Tiprasa rok khusi wngkhamu. Bubagra jodi joto dophano twiwi tongnani tongkha khe chwng bono manio. Kintu tini rajniti khainani bagwi bono bwskango twi kwbangma political party jara nini expire wngjak rok je rajnoitik bodol Tiprasani bagwi kuno samung chukliya, Tiprasani bagwi expire wngjak, amhai bodol rok bono twiwi bwskango rajnoitik thwng tongkha. Belai khe chini bagwi hamya, belai khe chini bagwi kirima singcha. Haini bagwino ang bubagrano tini o monchono hwnkhe koina muchungo. Bubagra, nwng Tiprasa bai kusung kusung agi chini rajarok manijakma hai, borom khaijakma hai, jodi borom khaijaknani muchung kha khe, nwng omo hai je politics o nongkhe tongphano chanai. Nwng jodi politics khaya hwnkhe somajni poti rok nini somaj somajpoti, nini hoda okra, nini koloi hoda, bibhinno hoda, apni rokno twiwi jodi nwng somaj khai tongkha, nono jotono maninai. BJP khainai Tiprasa maninai, GMP khainai Tiprasa maninai, INPT khainai maninai, IPFT khainai maninai, joto ongsoni borok nono maninai. Kintu jodi nwng nini kaisa, nini sudu just nini interest ni bagwi jodi nwng political phaikha khaile, aphuru hwnkhe nwng kebo bai manijakglak. Abono ang sana muchungo. Chwng je IPFT 2009 ni simi ADC area twiwi Tipraland sani tongmani, abono se chwng manani tana tani wng tongo. Nwng a Greater Tipraland ni biyangni twi phaikhe? Tini Astabol mato himphuru chini jara sinai nungnai hinjaknai rok salaio. Tipraland jodi wngwi thangkha khe, chwng yang tamo khe tongnai? Yang jara Agartala, jara Nondon Nagar, Abhoynagar o tongnai rok. Ang borokno sana muchungo. Chwng je ADC area twi je Tipraland sanmani IPFT, omo to Tiprasa rokni komor nai kha, Tiprasa rok pai thanai kha. Oro chwng 90%, 95% tongkho, chini hano chwng rokha khai mankho. Omo hai je chwng oro Tipraland mankhaino, o a je ha bo buini wngkha, amo hai ya ble. Aro je tongnai rok bo tongnai ta. O Bharat ha kotoro nwng je jaga phano thang tongwi di. Nini Punjab phano thang tongwi di, Manipur phano thang tongwi di, Andhra Pradesh phano thang tongwi di, tongmanai ble. Tangwi nwng kirijakha ba aswk?